Agent 5-0! Mapalapas, sinirag tagtatakaw ti balay ti maysang opisyal ti gobyerno asigod metlang opisyal ti armada ti Pagilian. Natakaw dagiti CPU ti computer iti study room na. Naalarma da ito'y gaputaad da kadagiti anomalya amabalin ang matakwatan ti sabali at tao iti nasawa CPU. Iti sabali abangir nangeg ni Leonardo Falcon ti damag may papaan iti napasama ka panagtakaw ket iti daytamad lagundaway inawagan ni Bartolome de la Cruz ti opisyal anatakawan. Napan ni Leonardo iti imbaga ti opisyal a pagsarakan da ket dita kiniddaw ti opisyal ti serbisyo ni Leonardo. Ti diam mo daytoy kam-am mo ni Leonardo ti tawa kayat ti opisyal nga surveillance ket iti di na igagara gundaway sinarakmat ni Romeo Carriazo ni Leonardo ket ti met opisyal ti kayat daytoy apaliiwen da. Inawagan da ti agnagan iti Veronica Digia asigod a sekretarya ni Bartolome de la Cruz ket ison tinagbalin a sekretaryada. Itagagayem denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Sino kayo? Saan ka basta makatisang, miss? Ipanda kay tayan, tapos na Isartang nyo ti taksi! Isartang nyo! Saan ka matasaktan kat, miss? Aguli magkalaing. Kasapulan na katipos, may. Hindi sartak! Yak ti sumurot ka na kayo! Dita ka! Ha? Oray mi, boss! Umay tayo dyan! Imbag ta nakita da ka Dagos, Veronica. Sir, anya tiramiden nyo kanyak. Nautek ka, ababay. Ngem di mo amo no anya ti rumbeng apang usaram di ta utek mo. Sir, Saan ka nadidigra kanyak? Ha! Ti amok kat jables ka pa'y laeng. Gaputa amin na mabalin mo apag-aplikaran kat binalaagak asanda ka nga awaten gaputa dakes ka babay. Di ka pa'y nadidigra? sir, awan basol ko kada kayo. Sir, Anya jay mbaga dagay jay nang yagkan ka ditoy. Ijay balay day jay Romeo Carriazo. Tinakakitaan dagan ka. kamamok ni Romeo Carriazo. Wan! Talaga akam amom day jay at traidor. Gaputa si kati sekretaryak idi nagaramid day jay at tao iti kalukwan kontra kanyak. Sir, Si kati nang telken kwa na kadagiti confidential records iti opisina. sir, Hawan utang mo na yung pag-anakam, Veronica. Siya ti bali ng bibiyagkan ka, agraman ti pamilyam. Nudi ka po kanyak, natay kayo kuman iti bisin. Ngam anya ti naramid mo, ha? sir, awan ti madingar aramida kontra kada kayo. Balikok! Sir, Saan kan ang makarwar ditoy? Paduulan ka langan akasla aso ka nagiti babaw nanditi balay ko. Tapno masigurado nga awanan ti mang traidor kanya. Madam, naisagana kong titaraon ni Titre. Nasayaat. Asino ka diti pa kaninyo? Pakanon. Wen, madam. Asino ti mga ni Tidayta? Awan bibiyag mo. Ala, sumurot ka kanyak. Sika ti mangigam di Tatre. Wen, madam. Gamde. Jak kayat adila kumpormi dita. Kipangilablabidam iti maipapan iti tao apang itidam iti dayta ataraon. Wen, madam. No anyaman ti makitam.
Ken urayan niya pa'y ti ibagbaga ti tao amangan iti dayta. Di mo pampanunutan. Di mo matsasawan iti uray asino dita. Wine, madam. Kasyandak ko, ma. Awan amo ka nagbasulak ni sir, madam. Aha. Tasi kagaya man. Malagit ka. Jack ilibak. Siyak day ginagpay ang sekretarya ni General de la Cruz. Well, amokon. Nakita kan itinaminsan ijay sigud nga opisina ni Bartolome. Pagpabasunan nakitidimat po no, madam. Isaan tulungan ko, ma. Tiko na, sika tipatya. Ha! Sanak amaag, tapadak sakit din ti mismo nga asawak. Malaksid lang. No adamot maduktalak adakas nga aramid na kontra kanya. Ha! Jack kailalaan nga asawa, no kasta. Anya? Di mo makontak ni Veronica? Wan nga rad. Anya ti numero na. Itad mo kanyak, tasyak timang kontak. Sige. Madiday to ya. Amangan no natiktikan ni Mr. De La Cruz ti yomay na dito palayo. Day tawar ti amkak, Leonardo. Amangan no maibaga natin natakwatan na dito eh. Kasanungatan. Day ito tinambal na. I-save mo. Okay. Awagak ni Veronica. Dahil ito'y baro SIM card ko to sarat. Ti cellphone nga imbison ni Bartolome itirabaw ti telebisyon ti agon uni. Cellphone kano ni Veronica dayta. Kita akman. Numero la ang tagparparang iti screen. Hello. Hello, ma'am. Sika ni Veronica Digia? Awan dito iti sapsapulam a babae. Asino ka? Gayom ni Veronica. Mabalin na mamon no sa dinutayan na, ma'am? Anya ti kasapulam kan ni Veronica. Adala kaya ka mamuan kan kuana, ma'am? Mabalin ito dyan kuana ti cellphone na, ta kasarita. Imbagak matan nga awan ditoy. Asino kayo ka di, madam? Siyak ti asawa ti boss ni Veronica. Imay bimbisita ditoy ng pimbanawan. Nalipatan na to'y cellphone na. Kasta ka di, madam? Sige nga, Rod. Agyaman na. Bye. Ispian sakit di dayjay ah. Binibakmat itilaing ko anaging bento itirason. Agasem, naibagak ti kasay. Dila mo jay mawag, anakapupukan akasla ayop dayjay ababae. Kaasimat ni Veronica. No adda nga agpayso iti balay dayjay a De La Cruz. Wan nga rad, mamang. Kasano nga ta matakwatak tayan. Dayta. Daytan tay kunak anak ko. Pakairubuang manin dayta. Kaasimat ni Veronica. Amok aparigatan ni Mr. De La Cruz. Ado nga minti amo ni Veronica nga anomalya da jata. Iso sigurado apatayan nan. Anya. Kaslamanok lati pamayan ni Mr. De La Cruz kadagiti kabusor na mamang. Diyos ko. So bayandak lang. Tulongak ni Veronica. Pirmag lang dagiti nakasaga na pirmag dito opisina. Kat pumanawak matlang. Asikas work ti pan nakadispatcharan dayjay a Veronica Digia. Anya dayto asurat. Sana nakasurat dito irabaw ti sobre no asino ti danggapuan na. Lukatak man langan.
Anya daytoy. Anya ti kayat asawan dagitoy. Listaan tinaila ko nga armas dagitoy. Kan... Ha? Purchase order? Kan kopya tinai-release at cheque dagitoy. Ha? Nagkapuan dagitoy. Kasano nga da kopya tinuasino at tao ka dagitoy. Kaano pa'y atawon daytoy? Nabayag basitan, kat naikupin daytoyen nga isyo. Gaputa inareglo din. Kasano arimuar daytoy? Oh, puurak dagitoy. Ti cellphone ko. Sino nga ta daytoy? Hello? Hello, ex-General de la Cruz. Sino ka? Di mon may lasing, di may sabot nga opisyal idi nga day ti babaan. Romeo? Siyak nirot. Kumusta kayon, sir? Naawat yun, di kopya na giti nakadulin ang record yun. Idisigod kayo tayo nga opisyal. Ayop ka, Romeo. At dagan ka dagiti na pukaw records. Kaya't nasawan. Sika, ti mastermind, iti panagtakaw. Siya ka mismo tinangita ulo ti panakasarag ti balay mo, sir. Kat gafot pasig nga original dagiti na alam iti study room mo. Ken ultimo nag-defense iti CPU. Kat adda-kada kami. Ikanda ka nga rod iti kopyan. Pasensyahan lang yun, ha? Ta-photocopy lang ti may sublim, sir. Agtatakaw! Berkog! Isublim dagiti tinakaw mo, no di mo kaya't apatiliw ka. At adda nga may kalaboso ka na patiliw na, sir. Siyempre, rumor to amin ang buyok mo. Ayop ka! Traidor! Awan kayang, sir. Waya-waya ni Veronica. Di mo pagaramidan iti dakas no di mo kaya't anak dakas ti panagan. Tapos may bagakin ka. Addan iti ka nga tuwan ang korte tiritla mo kontra ka na kayo. Ha! Di ka bang balikog? Sana ka mang balbalikog. No adda kapit mo apadir. Addamatan kapit ko, sir. Laglagitan. Sa balitan, di administrasyon. Di awanan bayin. Ha! Jag ipalubos nga agpayagpagitan day jaya karayaso. Pasalvage kon. Mariribukan itan day jay, Leonardo. Tinalakid di amon ti umunang aramidan na. Nga magananat ka. Adulaki di tigamat na. Talaga nga do. Ngam kabisado ti kaaduan kadagiti simurot ken kuana. Anya? Dagatemot la awol ti at adakim pat ken kuana. Dagitay sigod akamang ti militar ang nagrebelde. Gapoy ti saan anasaya at nga lagadan ti gobyerno. Tinagbalin agamat na. Isumot lagayam anaturid ka. Wen? Ket mabalin ko nga awi din dagiyay tas sigod mat akadwak ida Agent 540. Anya? Tibiyag, ket panapanawan lang ako nada. Mabalin ko akong takan dagiyay. Ket agbalinda nga asit ti ganwa tayo. Jak aguray latan iti aramidan ta kanyak. Kita agnod da mabalin ko nga aramidan. Tapno makalibasak ditoy. Napintas ti silad anang ipupukan da kanyak. Nakarehas dagiti tawa. Marigat na nakarumar ditoy. Iso nga orayag ti mangyag iti kanak. Oray tapasaray ti mig ti umay ditoy. Panusan, ket ti asawa ni Mr. De La Cruz. Makaammo dito. Anya ti planom kan ni Veronica Bartolome. Awan pa kay ranudak kan kuana. Isu apu kawakon. Anya. Wan.
Masapo lang mapukawan dito'y rabaw ti dagaday jay ababay. Tapno awanen ti mainayon amang padagsan iti kasok. Kasom, naidarom kad? At dan inaramid day di akaryaso. Oh, Kat iso ita ti urayak. Urayak ti resulta ti pinaaramid ko iti abogado. Bartolome, kasano tayo numapanagnakan? Ang iwat mo, di kan sumanaw. Tamadagdagan lang ti panakaburibor ko. Ne, papanamon! Pagikarwak ni Veronica. Diyos ko, anya nga tati aramidan na. Saanin nga agsusurot ti panunot na lapdak. Agpadadala ang maikalabuso no di agpanunot anaimbag. Sika tinang dagdag iti parikot ko, Veronica. Iso akanibusan namon. Saan? Sir, di paturong kanyak ti paltugyo. Saan? Bartolome! Di mo dagdagan ti parikot mo. Naikalabuso kay ti kastang aramidan. Kundaway ko dito. Di ka makibiyang dito'y, Carmina. Umadayo ka. Saan, Bartolome? Ad-adda ang maikalabuso ka iti kastang aramidan. Ti asawa ng ti ayan ti mata. Tila sasawam. Kadaatat na idron. Bartolome, Ulon kun ti tumaray aruman. Naskan amatayan dati. Ti ayop. Makalibas nga ta ni Veronica. Gagayam, di uliwain anenggan, titulo iti maudi a serye tayo, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540. Insurat para iti radyo, nila iti Astudillo Aquino, ken iti mat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.